Paris, 19e siècle. Une seconde rivière coule dans la capitale depuis toujours. C'est la Bièvre, qui parcourt le 5e et le 13e arrondissement pour aller se jeter dans la Seine. Aujourd'hui, la Bièvre est invisible. Polluée, canalisée, détournée, elle a peu à peu été recouverte entre 1840 et 1912. Nous sommes partis à la recherche de la Bièvre dans le quartier des Peupliers, au sud du 13e arrondissement, là où les deux bras de la rivière forment un S renversé qui contourne la butte aux cailles. Quand on se promène au bord de l'eau, comme tout est beau, quel renouveau. Paris au loin nous semble une prison, quand on se promène au bord de l'eau. Nous avons parcouru les rues du quartier qui étaient autrefois bordées par le cours d'eau et par les dizaines de tanneries, de blanchisseries et de teintureries qui utilisaient la Bièvre pour leurs activités. De nombreux artistes ont pris la Bièvre comme source d'inspiration. Le douanier Rousseau, Victor Hugo ou encore le romancier Huysmans qui écrit en 1914. La Bièvre représente aujourd'hui le plus parfait symbole de la misère féminine exploitée par une grande ville. Jadis, près de la poterne des Peupliers, elle avait encore pu garder quelques semblants de gaieté, quelques illusions de site authentique et de vrai ciel. Maintenant, c'est fini. D'inutiles ingénieurs l'ont enfermée dans un souterrain. Les peupliers sont coupés, les étangs desséchés, la prairie morte. Si aujourd'hui la Bièvre n'apparaît plus sur les cartes, elle reste encore présente dans les esprits. Au cœur de l'un des arrondissements les plus peuplés de la capitale, le quartier des Peupliers fait revivre cette rivière devenue mythique. Artistes, élus et historiens se relaient pour témoigner de la renaissance de la Bièvre, qui a marqué et qui marque encore l'identité plastique et urbaine de Paris. Quand on se promène